Hai, apakah saat ini Anda sedang batuk atau bersin? Batuk atau bersin disebabkan oleh benda asing yang masuk ke saluran pernafasan, seperti debu atau asap, sehingga tubuh akan menimbulkan suatu refleks untuk mengeluarkannya melalui reaksi batuk atau bersin. Untuk itu, batuk atau bersin merupakan hal yang lumrah dan wajar terjadi pada tubuh kita. Saat kita batuk atau bersin terjadi pelepasan ribuan kuman yang ada di dalam sistem pernafasan tubuh kita ke udara bebas di sekitar kita. Untuk itu penting bagi kita melakukan etika batuk dan bersin yang benar. Berikut adalah tata cara etika batuk dan bersin yang benar. Tidak menutup mulut saat batuk atau bersin di tempat umum adalah contoh etika batuk dan bersin yang salah. Etika batuk dan bersin yang benar. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan lengan dalam baju ketika batuk dan bersin. Etika batuk yang salah. Tidak menutup mulut dan hidung saat bersin. Etika batuk yang benar. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun, atau mencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. Etika batuk dan bersin yang terakhir. Gunakan masker jika batuk dan bersin berkepanjangan. Terima kasih sudah menonton video, semoga bermanfaat.